Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕрвылазон ӕстӕм ӕппӕтадӕмон форум Южные ворота Уӕрӕсейы хуссар хайы ӕмӕ Хуссар Кавказы ӕмӕ Астӕуккаг Скӕсӕны амалхъомады базарадон-экономикон ӕмгуыстады райрӕзт. Сӕйраг темӕтӕ экспорт, транспорт, логистикӕ, таможня ӕмӕ ӕндӕртӕ. Регионы хицауады сӕйраг хӕстӕй иу экономикон райрӕзты хыгъд ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын амалхъомадӕн ӕмӕ инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Мадзалы бацархайдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ, стӕй уазджытӕ Сомихӕй, Иранӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс Афӕдзы хуыздӕр социалон проект дыууын дыууын дыууӕ-йы уӕлахиздзауты. Мадзал сарӕзтой республикон центр «Мой бизнес», экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ республикӕйы базарадон-промышленнон палатӕйы ӕххуысӕй. Это у нас идет как популяризационное мероприятие. Нужно продвигать положительный имидж экспорта, что экспорт это не так сложно, и если правильно к этому подойти и выстроить свои шаги нужным образом, то все возможно. И нам действительно очень интересно расширять торгово-экономический оборот именно с Осетией. Почему? Потому что она находится ближе всех регионов России к Армении. И такие товары, например, товарные группы, как биржевые продукты, это зерно, это крупы, это мука, это масло, дерево и так далее, естественно, выгоднее везти на сегодняшний день именно из Осетии.